Chwng sokalaijak Hogo Twisa, nongni kamini bumung tamo sagadi kisa? Boisno Chandra Para. Boisno Chandra Para na. Hwnkhe nini chwrai tamo wng kisa sagadi chwng? Ani chwrai bwkha kwpla wngjak. Tamo wng kukui na? Bwkha sajagwi tongo. Bwkha sajago. Bwswk balokha? 1 mas. Doctor no sago bwkha palai. Borok phunukmani. Khulai. Iyo telang di hini. GB o telang di hini. Hwnkhe norok? Hello dol rok, nongno haino hai lamsogo ani Payal Song Music channel o. Tinini video update hwnkhe duita no update wng sinai. First hwnkhe chini mwnai Konmita Tripura onek no sak hamya, ekdom serious wngjak bini bwkha rok sajaui. Second hwnkhe chini Eli Debbarma flyover o, flyover o bo kwlai, bike ni kwlai thwikha, bike cholijago kwlai thwikha, hwnkhe bike chaloknai kha Ojit Debbarma, bobo bini bwsaya, borok kaisa. Sokalaijak Hogo Twisa, nongni kamini bumung tamo sagadi kisa? Boisno Chandra Para. Boisno Chandra Para na. Hwnkhe nini chwrai tamo wng kisa sagadi chwng? Ani chwrai bwkha kwpla wngjak. Tamo wng kukui na? Bwkha sajagwi tongo. Bwkha sajago. Bwswk balokha? 1 mas. Doctor no sago bwkha palai. Borok phunukmani. Khulai. Iyo telang di hini. GB o telang di hini. Hwnkhe norok telang maya kho? Telang maya kho rang. Rang kwrwini bagwi telang malaya kho na. Chwraini bumung tamo? Ormita Tripura. Bwswk boyos wngkha bini? 11 bosor. 11 bosor. Pori da tong? Pori o. Bo class o pori tongmani? Class 3 o. Class 3. Ani chwraino operation khainani bagwi lukurokno chubachu sano. Hor kaham ba evening to, good evening no, emne to hor bung to, hwnkhe hor kaham hwnwi no. Hwnkhe tabuk update rwna phaimani abo se, jate je accident wngwi thwimani chini bukhuk, mane bukhuk Eli Debbarma, flyover o bo kwlai, bike ni kwlai thwikha, bike cholijago kwlai thwikha, hwnkhe bike chaloknai kha Ojit Debbarma, bobo bini bwsaya, borok kaisa wngkha mane bono kunu kaisa chana hinwi thanglaimani program rok tongna, hwnkhe chana hinwi thanglaimani, chana hinwi thangmani jaga o borok chayakwi phaikha, chayakwi phaiphuru phirok phuru hwnkhe prai horni 11ta, 11:30 hai digi o flyover o mane bike cholijagono bo kwlai thwikha, bo kwlai thwikha ta hwnkhe bini wngkha mane bini ruk mane tamo sanai bini blood pressure rok kisa tongo hinwi khwnao, bwrwi mane Eli Debbarma se thwinai kha. Hwnkhe bini bwsa khoroksa tongo, chwla 2 bosorni. Hwnkhe belai khe khairokma sita bo supari bagan tongo. Bini bwsani mung wngkha, norok nai tongdi, bini kisa net suro, bini bwsani mung wngkha Thomas Debbarma. Bini bwsai chakri khai tongo, hwnkhe je bukhuk Eli Debbarma thwinai bobo law poriwi paijak, chakri mai kota. Hwnkhe abono nokno update rwna phaimani, hwnkhe norok o update naidi, khwnadi kaham khe, hwnkhe bahai khe thwikha hwnkhe je borok kaisa wngkha hotel o chai haiya khe phirok phuru horni prai 11ta bo hai rok wngna time, hwnkhe je bukhuk Eli Debbarmani je thwinani boyes wngkha 35 wngya khe 34, 36 wngkha, hwnkhe bini bwsa 2 bosorni tongo. Belai khe khairokma sinsa, hwnkhe je bike chaloknai bo saka obo hai hinwi no bike choli phaiphuru kwlaiwi thwikha hinwi saka, hwnkhe bini lo kisa lo wngkha pressure tongo hinwi saimano khwnao, hwnkhe je abo belai khe news viral wng tongkha, mane kwbangma jaga no sai tongkha, hwnkhe abo kaham khe kebo saya wng tongma bagwi, hwnkhe nono kisa update je mamani ang je bono sininai je bini jati gusti obo hai rok kisa contact khaiya koi, mane je bini family member bai abo mane bini je jati gusti borok bai kisa sinimung no text khaiya koi je saimama se nono sai tongo. Hwnkhe je thwimani reason hwnkhe kwbangma borokno swngo, chwla khe tangwi thwiya. Hwnkhe chwla borok kunu bike accident se wngya khe chwla bai khe thwiya ba bike accident wngya. Sudo bike choli phuru kwlai se thwiyo, bo se kwlai, bo kwlai khe ta bike ni kwlai khe thwikha ta flyover gana o. Hwnkhe je wngmani gotna hwnkhe o je jaga no bo kwlai khe, a jaga no thwikha. Taphano bono a jaga to saimanya thwikha hinwi, hwnkhe taphano doctor o twlangkha, IGM hospital twlangkha, twlangma pore a jaga doctor rok sai rwkha thwikha hinwi. Hwnkhe omono je bukhuk Eli Debbarma, bo kaisa law porijak, paijak, tabuk khe job maya kho, hwnkhe bini bwsani mung khe Thomas Debbarma, bo khe chakri khai tongo, hwnkhe bini bwsa 2 bosorni tongo, belai khe khairokma singcha je thwimani. Hwnkhe je kwbangma borok question swngmani khe obo se, bini je o bike chaloknai Ajit Debbarma khe bini bwsa ya do. Obo kaisa borok agini simi childhood friend ta, mane chwraini simi borok sini laijak friend, close friend ta. Obo hai bai se thangmani kaisa jaga chana hinwi thangwi phirok phuru se obo hai ghotna wngo. Bo bike ni se kwlai thwio, kunu bike accident wngya. Yamoni kwbangma borok swngmani obono question, obono answer. Hwnkhe norok jotono saimankha na, hwnkhe tinini news obono je bukhuk Eli Debbarma bo je thwimani, kunu borok accident wngwi thwiya, sudu bike ni, bike choli phuru kwlai se thwio. Hwnkhe yabono ta kwbangma borok saimaya. Hwnkhe je bukhuk Eli Debbarma no bini bagwi kwbangma borok hamya hamya comment khaio, omtwi omtwi khaimani, omono twi ang sana muchungo. Norok please abo hai khe ta salai di. Bo kaisa porijak, educated borok. Bo wngkha law pori paijak, chakri maya kho, bini bwsai hwnkhe Thomas Debbarma, bo khe chakri khai tongo. Hwnkhe bini bwsa 2 bosorni tongo. Borok Supari Bagano tongo. Hwnkhe bini age hwnkhe, bini boyes hwnkhe 35 wngya khe 34 wngano. Hwnkhe borok horni ghotna hwnkhe je wngmani bike ni je kwlai thwimani hwnkhe horni borok phirok phuru se thwio, hwnkhe bo horni 11ta, 11:30 abo hai rogo wngkhana. Hwnkhe norok jotono live, mane je ang je saimama se sao nokno, ang bongni family, mane bong gusti kisa sinijak rok bai text khaiwi je saimamani ta. Hwnkhe je o bike chaloknai bo bini bwsai ya, Ajit Debbarma da, Ajoy Debbarma saimaya mung kha, phano baksa khe Ajoy hinwi sao, baksa khe Ajit hinwi sao. Je bike chaloknai bo bini bwsai ya, bini bwsaini mung khe Thomas Debbarma se. Je Ajit Debbarma bike chaloknai khe bini close friend, je childhood friend ta, chwraini simi friend, borok sini laijak, ya bai se. Hwnkhe norok jotono buji bai khna ang je samani, hwnkhe norok kwbangma borok no swngo, tangwi bike chaloknai khe thwiya, bike accident se wngya khe bike khe thwiya ba, bo bike ni se kwlaiwi thwio. Hwnkhe bini kisa low pressure, mane wngkha sori bo kisa tongo, mo hai tongo hwnwi samani wngkha kisa khwnakha, hwnkhe omo twi no wngwi rok mano, hai khe phano wngwi mano, hwnkhe omo to tini update jotono hor kaham tei nokno teibo ang tabuk teibo communication khai tongo, communication khaima pore saimang khe nokno teisa sai khwna tonai. Jotono hor kaham.